Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya, nĩna wĩkwatyo kana nĩwatinda nesa wa kwambĩlĩlya wa ũmũnthĩ, matukũ 23 mweinĩ wa thanthatũ mwakanĩ wa 2025. Nĩũtũnga mũvea nũndũ wa kũsakũa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, kwĩthĩwa kĩsese kya ũkũmanyĩthya kĩla ĩvinda. Eka twambe kũnengeleelya amwe katĩ wa ala tũkũmbanĩsye ateo kwa ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Mũyumbe wa Kibwezi West Mwengi Mutuse kwenda mũika na atongoi kũtwaĩĩsya ũneenany'a vandũ va maandamano. Volisi kwendeka maikalikĩlĩĩle maandamano ma Wakatatũ tũendete na kũlwa nduuthĩ. Rigathi Gachagua kũendeea kumbũla kĩla kyatumie maemanwa na Mũsumbĩ Ruto kwĩvo kũawa kwa amũika ma Gen Z. Na mũnini wa Mũsumbĩ Kithure Kindiki kũweta silikalĩ ta ĩkwete mbau ila sya mĩtiũũko na vai kũsyoka na ĩtina ũthũkũminĩ wasyo. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya tũkwatĩanĩe nginya mũthya. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Teresia Mwende etwalĩla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Tũnengelelye mawoni maku ĩũlũ wa maũvoo maitũ kwĩsĩla 23915, ĩla nĩ namba ya ũtũmani mũkuvĩ. Twĩambĩĩa nĩ kana mũyumbe wa Kibwezi West Mwengi Mutuse nĩwakũlya ala maendeeĩte na kũvangĩthya maandamano ma mũika Wakatatũ tũendete mambe kũtwaĩĩsya ũneenany'a na atongoi angĩ na kũmantha ũsũngĩo. Aineena sokonĩ wa Nyayo, ũla wĩ kĩkũmbũlyo kya ĩũlũ, Mutuse ĩngĩ nũwetie kana ve ateti anene ala methĩĩtwe mayothothea ithokoo mevithanĩtye na maandamano ma mũika, vala ũmwendie ũla ũnaĩ mũnini wa Mũsumbĩ Rigathi Gachagua aelesye kĩtumi kya kũvangĩthya nduuthĩ mũsyĩnĩ wa Ilovi. Mũlei Mũlinge ena maũvoo. Nĩ kavindanĩ kala ĩvikĩte kyathĩnĩ kya kwaa mbesa sya mũvothi wa kũthanthasya mwĩtũki ũkwati kĩsionĩ kya Nyayo, Kĩkũmbũlyo North, Kibwezi, kaũntĩnĩ ya Makueni. Vala Mutuse waweta mĩatĩanĩo ĩla ĩvaniwe Wakatatũ ũũ nĩ amũika ma Gen Z isionĩ kĩvathũkany'o sya vaa Kenya ti ũsũngĩo mwĩthĩanu wa syĩndũ ila meũlalamĩkĩa. Ayenda amũika aa vamwe na atongoi ala mena maũnyungunyĩsyo kũkonya maweku ma silikalĩ kũmantha ũsũngĩo wa maweku kwĩsĩla ũneenany'a na silikalĩ ĩĩ ya Kenya Kwanza. Tarehe 25, tumesikia kuna wale wanapanga kuleta fujo na kuumiza na kuharibu mali ya wananchi wa Kenya. We want to tell them that mahali tumefika katika nchi ya Kenya, there is nothing so big that it cannot be handled through dialogue. Kama kuna yeyote ambaye ako na malalamishi, kama kuna yeyote ambaye ako na mambo anaona hayaendi vizuri, there are forums kwamba wa viongozi wanaweza kukaa chini, tukaongea, tukatatua bila kuharibu mali ya wananchi na bila kuumiza wananchi na bila kutumia vijana wetu vibaya kuleta uharibifu na vifo katika nchi yetu ya Kenya. Nairobi na katika miji yetu, tunawataka tuwaulize kwa unyenyekevu, everything that you are complaining about, mambo yote ambayo mnataka, it can be handled through dialogue. Give dialogue a chance. Hakuna jambo lolote ambayo inaweza tatuliwa kupitia kwa streets, kupitia kwa demonstrations, kupitia kwa vita. Ama inawezekana kutatua mashida ya Kenya kupitia kwa vita? Wakatatũ wa kyumwa kĩĩ amũika aa ma Gen Z mavanĩĩe kũtoeesya mĩatĩanĩo kũlilikana mbee wa enzao 60 ala mooaiwe mwaka mũvĩtu maandamanonĩ ma kũleana na mũswada wa mbesa kana finance bill ya mwaka ũsu, vamwe na kũleana na ũtongoi wa silikalĩ ya Kenya Kwanza ũla meũweta usũĩtwe nĩ wangangany'o ũla ũendee kwongelanga ngalama ya maisha vaa nthĩ ya Kenya. Kũteka nyara na kũaa mũika katĩ wa maũndũ angĩ kĩvathũkany'o, maandamano ala Mutuse waweta maina kĩeleelo ĩndĩ malikĩlwe nĩ amwe ma atongoi ta ũla waĩ Deputy President Rigathi Gachagua kũvalany'a mũuo va nthĩ ya Kenya. Na kama wewe ni kiongozi na unasema unataka kupanga maandamano, badala ya kutumia vijana maskini, vijana wa kina mama na wazee maskini, weka watoto wako tuone wakiongoza hapo mbele. Serikali ipewe muda ifanyie wananchi kazi, wabunge wapewe muda wafanyie wananchi kazi, alafu 2027 kila mtu atakuja na track record yake. Ama namna gani? Haya wote, hakuna mtu amezaliwa jana. Wale wako upinzani na wale tuko kwa serikali, hata nyinyi mulikuwa kwa serikali siku moja, tutawauliza maswali. Tukuuliza, wakati ulikuwa naibu wa rais, ni nini ulifanyia wananchi wa Kenya? Ama namna gani? Huyu mtu wa suti kombo, huyu mtu mkabila ambaye tulifukuza, tunasikia kwamba alionekana kwa hoteli moja Nairobi akitoa pesa na akipanga jinsi kutakuwa na maafa na kutakuwa na vita Nairobi. And we want to warn him, tumia watoto wako, usitumie watoto maskini kwenda kufanya maandamano. Kwa ĩvinda ya mbee vyũ, nthĩnĩ wa maandamano ma mwaka mũvĩtu, ĩlembeta ya Ũkambanĩ nĩyeekũnisye mũno nthĩnĩ wa mũisyonĩ ta mũsyĩnĩ wa Wote, ũla wĩ Emali, Makĩndũ na Kibwezi, yoneka kwĩtha syĩ mũsitalĩnĩ wa mbee. Vala ve na wia wa kĩu kwĩsyokeleela ĩngĩ mwaka ũũ, Mutuse aweta ũsu tiw'o mũtw'o wa ĩlembeta ya Ũkamba. Vandũ vake ayenda Akamba kũeka mũtw'o ũsu na kũlika silikalĩnĩ kũketha maendeeo. Tumekuwa katika upinzani miaka ya kutosha. Imefika wakati sasa jamii iamue na tufanye kazi na Mheshimiwa William Ruto ndio watu wetu waweze kupata maendeleo. Tuko pamoja ama hatuko pamoja? Na nitatembea kila mahali katika Kenya mzima na katika hii sehemu yetu ya Ukambani to tell our people the truth. We have allowed some people to mislead this community for far too long. The time has come for our community to also benefit from the national cake. Mũtongoi TV kuma Nyayo, Kĩkũmbũlyo North, Kibwezi, kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Kavindanĩ kaa, Akenya mavanĩĩe kũkwatĩanĩa vamwe nthĩnĩ wa maandamano manene ma kũlilikana ene nthĩ ala maaisye mathayũ. Kwĩ Wakatatũ kyumwanĩ kĩĩ, maovisaa ma volisi nĩmaendee na kũkũlw'a maikalikĩlĩĩle maandamano asu na kũthothea wasyo wa mathayũ. Kwĩanana na amwe ma ene nthĩ evo, Johnson Mũtĩsya Mũasya, ũla nĩ ĩthe wa mũtũtia Erickson Kyalo Mũtĩsya, ũmwe wa amũika ala maaisye thayũ ĩvindanĩ ya maandamano ala matwaĩiwe mwakanĩ mũvĩtu, nĩmenda silikalĩ yĩthĩwe ĩyĩthukĩĩsya wasya wa ene nthĩ vandũ va kweteela ndatĩka ya mũthya ya maandamano. Daniel Mwongela nũkũelesya. Amũika vamwe na ĩthe wa mũtũtia Erickson, ũla nĩ ũmwe wa amũika ma Gen Z ala matiiwe nĩ thayũ ĩvindanĩ ya maandamano ma mwaka mũvĩtũku, melesye kana volisi yu nĩmaĩlĩte kũatĩĩa aki, nĩmaĩlĩte kũatĩĩa mĩao na kũeka kũlikĩla maandamano. Kama kijana yangu alipigwa risasi na askari, na hiyo haikukuwa tarajio yangu kijana yangu auliwe. Kijana yangu alikuwa anatetea Wakenya ndio tupate justice, na vile aliuliwa, mi nilishangaa sana, kwa maana ashaaga na ameenda. Kĩtumi nĩ kĩĩ, elesya kana akakwatĩana na Akenya ala angĩ kwĩ Wakatatũ kyumwanĩ kĩĩ kũtwaĩĩsya maandamano ma kũlilikana amũika asu maaisye thayũ, ndakũlya mĩvĩa ya ũseseei ĩkĩĩthye kana maandamano asu nĩmeetha me ma mũuo, nũndũ ene nthĩ aingĩ makeetha maililikana amũika ala matiiwe nĩ thayũ ĩvindanĩ ya maandamano ma Finance Bill. Kama hii Wednesday tunaenda, hatujui ni nini itatendeka, kwa maana tutakuwa tunakumbuka wale vijana wetu waliuliwa, kijana yangu akiwa mmoja, Erickson Kyalo. Ile naomba serikali yetu ama mapolisi wetu, tukienda maandamano, kwa sababu mimi nitakuwa pale, na nitakuwa pale mzee, tutakuwa pale na mama watoto na tuseme tu familia yangu. Tuseme sio lazima ati ile matear gas waanze kututupia. Sisi tunaenda pale kwa amani. Tufanye maandamano, tuweke mahali vijana wale wote waliuliwa pale town, twende tuweke maua, na hiyo yaishe, hatutakuwa na fujo. Na ile naomba ma-Gen Z wetu, najua mko na hasira, kwa maana mnataka rights zenu. Sisi wenyewe, miaka yetu sasa imepita. Hawa ma-Gen Z wanataka tupate rights zetu za Wakenya. Sisi tunataka kuambia polisi ambao wanadhani June 25th ni siku ya vita na wao. Sisi hatuna vita na mtu yeyote. Sisi hatuna vita na serikali. Sisi tuko hapa kusherekea kama vile watu husherekea Mashujaa Day, 20th of October. Na kwa hivyo June 25th tutakuwa kwa barabara, Tutakuja na bendera zetu, tutakuja na maua, tutakuja na candles, tutakuja na maji, tutakuja na simu zetu kwa barabara zote nchini Kenya. Tutakuja ili tusikike, kwa maana hii serikali inaonekana kana kwamba haisikii. The only language this government understands is that of demonstrations. Ũũ ũũka ĩvindanĩ yĩla atongoi me kĩvathũkany'o ma makanisa, o ũndũ ũmwe na ene nthĩ, maendee na ũkũlyo mekĩĩthye mũuo kũu, namo amũika maendee na ũthingĩla kana no nginya silikalĩ yĩthukĩĩsye kĩĩo kyoo ĩvindanĩ yĩu ya maandamano. We know that the Constitution of Kenya provides for peaceful demonstrations, peaceful picketing. We went out on the 25th of June with a right to picket for the people of Machakos County and the nation at wide. Our youth have not been compensated at this point. We want compensation at first, not just monetary, but with respect to their rights. Daniel Mwankela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masako. Ũla ũnaĩ mũnini wa mũsumbĩ na mũtongoi wa kyama kya DCP, Rigathi Gachagua, nĩwaendeea kumbũla kĩla kyatumie aemanwa na mũsumbĩ William Ruto, aiweta kana kĩtumi kĩnene kyaĩ kũawa kwa amũika ma Gen Z ala maleanaa na mũtalatala wa ilovia wa mwaka mũthelu, vamwe na kwenda kũaany'a kĩsio kya Mount Kenya. Gachagua, ũla wakomana na andũ mbee wa 500 ma kuma mbaĩnĩ ya Masai mũsyĩ kwake wa Munyoro, nĩwakũlya mbaĩ ĩĩ yĩtĩkĩle kũmbany'a kyathĩ kya kwambĩĩsya kyama kyake kya DCP kwĩ matukũ 7 mweinĩ tũendete wa mũonza, ĩtina wa kwĩthĩwa avatiwe kũtũmĩa kĩwanza kya Kasarani. Lina Mũsangi ena maũvoo. Ma, hapana kazi, hao ni mashemeji wetu. Hai shemeji. Shemeji hai. Mashemeji hai. Ũneena kavindanĩ kala ĩthoketye mbaĩ ya Maa ya ene nzĩ kuma kauntinĩ sya Kajiado, Narok, ũndũ ũmwe na Samburu mũsyĩnĩ kwake wa Munyoro nĩ kauntinĩ ya Nyeri. Mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua nũwetie ta vai kyaa kya Mũsumbĩ William Ruto nthĩnĩ wa kũawa kwa amũika ma Gen Z mwakanĩ mũthelu kavindanĩ kala kwatwaĩswe mĩatĩanĩo ũleana na ũtongoi wake Mũsumbĩ, ũndũ ũmwe na kũleana na Finance Bill, na nĩ kumana na kĩĩ kwĩanana nake vala ithokoo ii syambĩĩe na kũvikĩĩa kũmũng'uthũla kĩvĩlanĩ ta mũnini wa Mũsumbĩ. Kuua watoto, damu ya watoto haiwezi mwagwa mimi nikiweko. So mimi hiyo nimekataa. Akagombanisha kila mtu, mkutano ya usalama ikaitwa, akasema nisiitwe, ikapitisha watoto wauawe tariki 25 mwezi ya 6. Ndio mimi nikaenda Mombasa. Baada ya yeye kuongea, nikaitana. Si mnakumbuka? Na mimi ni naibu wake, kwa sababu mimi si mwoga. Watu wakajaribu kuniambia, "Hapana, wewe kama rais ameongea usiongee," lakini nikasema ile ameongea sikubaliani naye. And I disagree with what William Ruto has done. Sasa kutoka hapo sasa kikaumana kati ya mimi na yeye. Sasa tutakuwa hatuongei, tunaongea na message. Akitaka kuniambia kitu, na mimi namjibu. Tukiwa mkutano, yeye akinitukana, mimi namtukana. O ta ũu amũtũla mũtĩ Mũsumbĩ kwa kwĩthĩwa ethĩĩtwe na ũtongoi ũte mwaĩlu, vala Gachagua wamakũlya ene nzĩ aa ma mbaĩ ya Maa mamanthe vandũ va kũ launch kyama kyake kya DCP, o makũlya kũmũkwata mbau masembanĩ ma kũmwĩnũkya Mũsumbĩ William Ruto ũsakũaninĩ twendete. Hii chama yenu ya DCP naomba tu, tulitaka tufanye Nairobi. Kasongo akakataa. Mimi naomba mkikubali kama viongozi, hii sherehe ifanyiwe kwa Wamaa. Hiyo sherehe sasa kutafutwa kiwanja private, kwa sababu pia unajua tukifanyia kwa Maa, huyu Kasongo amezoea kututumia wahuni. Sasa kwa Wamaa. Kuna mtu anaweza haribu sherehe? Sasa DCP ni chama yenu, sherehe ni yenu, mkaribishe wageni na mtalinda mkutano. Gachagua nũkũweta ĩlembeta ya Central Kenya ta yatetheeisye mũno Mũsumbĩ Ruto kũkwata kĩvĩla kya ũsumbĩ, na vala ũkũweta ta ũnamonisye matharau. Gachagua ũweta vai ndĩi ya William Ruto kwĩthĩwa mũsumbĩ wa term ĩmwe wenda one term. Hii maneno ya 50 plus 1. Kama huna mlima, hawezi ingia. Si ndio? Na ndio ilisaidia William Ruto. Alikataliwa Pwani. Akakataliwa North Eastern. Alikataliwa Nyanza. Alikataliwa Western. Alikataliwa Nairobi. The only place na Lower Eastern, pahali tu alishinda ni kwake na mlima. Na hiyo mbili ni rahisi rahisi. Sasa, what has happened is the opposite. Mlima imemwondokea forever. Western imemwondokea. Kisii wameondoka. Wamaa wameondoka. Western wameondoka. Pwani wameondoka. Ni one term, si one term? Kũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Ĩkundi yĩmwe ya mwaitũ ungu wa mwavuli wa Mama Kenya Organization nĩyambĩĩisye kambeini yĩ mwanya ya kũmbany'a mwaitũ milioni 15 nzikayonĩ sya kũlũlũmĩĩlya mũuo kavindanĩ kaa kũkwĩthĩwa na maandamano ma kũlilikana amũika ala mowaiwe nĩ maovisa ma volisi kavindanĩ ka maandamano ma Gen Z mwakanĩ mũvĩtu. Mũũngamĩi wa mũvango wa Amina Ridwan nĩwathingĩlĩla vata wa amũika kũnengwa mwanya wa kũandamana Wakatatũ ũũ ũkĩte, vala waweta kana ve na vata wa kũkitana na syĩko sya maovisa ma volisi, kũmanyamasya, kũmaũmĩsya na kũmoa ene nthĩ. Angelina Musee ena ĩlivoti. Maineenea kĩsionĩ kya Pembe za Ndovu, amwaitũ aa mekĩte ngũa nzaũ nĩmatwaĩĩsya mboya na kwina mbathi sya mũuo kũmalilikana amũika ala mowaiwe nĩ maovisaa ma volisi kavindanĩ ka maandamano ma mũika wa Gen Z mwakanĩ mũvĩtu. Sisi kama kina mama tumekaa nyuma mpaka imefika wakati hatuoni jambo. Wanawake wako bungeni waongee swala la watoto na ni wazazi kama sisi. Tumechukua jukumu letu kama grassroots movement Kenya nzima kuhakikisha, tutahakikisha kuna usalama, watoto wetu hawatarudi kufa, Kenya itarudi na amani. Kwa hivyo yetu ni amani na umoja na upendo. Tunaurudisha Ukenya. Wakenya wengi tumesahau Ukenya. Tunataka kulinda nchi yetu kupitia amani na maendeleo. Amwaitũ aa matongoew'e nĩ Amina Ridwan na ũla wambĩĩsye walany'o ũũ wa kũthyũũka isionĩ maitangaasa vata wa mũuo, nĩmaweta kana nĩ ũndũ wa kũmakya kwona silikalĩ ĩte kũmanenga ene nthĩ ũthasyo wa kũandamana kwĩanana na katiba ka nthĩ ya Kenya. Na sisi tunaunga mkono maandamano ya siku ya Jumatano, yawe ya amani na yawe ya kuwa kusindikiza. Ushuru unatumaliza. Hatuwezi kuishi Kenya. Siku hizi watu wanakula mara moja, wengine hata chakula kimekuwa cha nadra. Tunaomba Wakenya tujitokeze kwa wingi, kina mama, kina baba, tuandamane kuomba haki za watoto wetu. Nĩmaweta kana Wakatatũ ũkĩte silikalĩ nĩyaĩlĩte kũmanenga amũika mwanya wa kũtwaĩĩsya maandamano, kũmalilikana ala mowaiwe maikũlya maovisaa ma volisi kũlũlũmĩĩlya mũuo, nĩkwĩthĩwa maandamano aa makeethĩwa ma mũuo. Tunaangazia hili jambo limfikie William Samoei Ruto na Kindiki. Tunataka amani Kenya tarehe 25. Amani Kenya! Wamama Kenya! Vijana amani! Serikali amani! Polisi amani! William Samoei Ruto na Vice President Kindiki, tunakuomba tuwe na amani tarehe 25. Amani Kenya! Tunaomba amani tarehe 25. Polisi, tunaomba amani. Wananchi wote tunaomba amani. Kina mama tunasikitika, nchi inalia, lakini serikali imenyamaza. Hakuna kitu inafanya. Sisi kina mama tumejitokeza kwa sababu tunasikia uchungu. Tunalia na wenzetu. Tuko pamoja, tunasimama pamoja. Tarehe 25 tukiandamana, tuwe na maandamano ya amani. Kavindanĩ kau, nĩmaweta kana walany'o ũũ ũvanĩte kũandĩkĩthya amwaitũ milioni 15 na kũsanga silingi milioni 15 na ila ikũvikĩĩa kũtũmĩka kwaĩlya mũuo vaa nthĩ ya Kenya. Tutakuwa katika msafara wa maandamano wa tarehe 25 ya amani, kwa sababu tukifanya mambo na amani, hakutakuwa uvujaji wa damu. Na mwisho kabisa, kuanzia leo, hawa kina mama na wengine mashinani, wameamua kuzunguka Kenya nzima kuhakikisha kwamba tunapata milioni 15 ya mabalozi wa amani, kwa sababu tunaona viongozi wameshindwa kuangazia swala hili la amani. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Nĩ mũvea Angelina, na ĩndĩ ndũkunĩkĩla amwe ma mawoni maku. Nĩona mũndũ ũkwasya tũtambanĩtye ĩmwe. Robert nĩ mũvea, akasya MP wa Kibwezi West Mutuse nĩtũmwĩsĩ nesa, na aye mbesa sya Kenya Kwanza e weka, na ayĩekana na amũika malilikane anyanyae. Ndikwona ve na makosa amũika maililikanwa, bora maandamano methĩwe ma mũuo. Nĩ Kyalo wa Maseki, ngalĩko sya Matinyani, Kitui West. Na ĩndĩ naku we wĩasya ata? Mwingi Mutuse asya ũneenany'a ũtwaĩiw'e vandũ va maandamano ene nthĩ, na amwaitũ asu ma Mombasa mayasya maandamano meneethĩwa kw'o na volisi maikalikĩlĩle kũete nduuthĩ. We naku wĩasya ata? 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ yambĩĩa na ndeto Mũtongoi TV, na ingũkunĩkĩla maũvoo maku tũendeeete. Katwamba ũthi ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, nĩtũsyokethetye. I, Mwai Kibaki, declare that the Constitution shall be the new Constitution of Kenya. Kĩla nthĩ yĩ mĩao yayo ya mĩtongoesya o tondũ katiba kaeleetye, na ve mĩao ĩtongoesye nthĩ syonthe kwa vamwe. Ve ũvathũkanu katĩ wa aki sya mũndũ na ũthasyo wa mũndũ. We nĩwĩsĩ kĩvathũkany'o nĩ kyaũ? Mũkamba nĩ mũndũ mũĩ mũno, na ndeto imwe wakũnĩkĩla kwa ũliku syĩthĩawa syĩ nzũanĩe mũno. Mũndũ aũtavĩtye ũkungĩlĩtye ũvĩvyenĩ, wĩvithanĩtye na ũseki, kana wavĩtwa nĩ matũ kũasava, mũndũ ũsu ethaa akwilĩlĩte kĩthiminĩ na akamanya no aũteeye wia. Na nũndũ ndaamanya ĩkomasya nyamũ ya nthĩ mũthya ũa, twĩvundĩsye ĩũlũ wa mĩao kĩlungunĩ kya ũsili. Wĩ nakwa Carol wa Mũteti saa 12:40 sya wĩoo, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Yu no wĩthukĩĩsye Mũtongoi FM wĩ vala ũĩ kwĩsĩla app ya Mũtongoi FM, na ĩla ĩtũmĩaa bundles nini vyũ. Lika kwa Google Play Store kana App Store ũdownload app ya Mũtongoi FM, kana ũlike kwa www.mutongoifm.co.ke. Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩ na ũthokya ĩngĩ tũendeeye na kũmanyĩthya. Mũnini wa President, Professor Kithure Kindiki, nĩwaweta vayingwa mũtongoi o na ũmwe silikalĩ nene wĩ na ũtonyi wa kũkinyangĩa nthĩ matunda ma kĩũthũkũmi ala silikalĩ sya mĩtiũko ikwatĩte myaka 15 kuma silikalĩ isu syambĩĩa. Aineena kavindanĩ ka kĩkalo kya 27 kya silikalĩ nene na magavana, Kindiki nĩwaweta vai na vata wa silikalĩ ii ilĩ kũsindana ateo nĩsyaĩle kũkwatĩanĩa kĩũthũkũmi kwaĩlya mĩkalĩle ya ene nthĩ. Na vala amwe ma maseneta na magavana mathingĩlĩĩla ta ve na kĩsiĩi kĩnene kya mwĩana wa silikalĩ ithi na ve na vata wa kũsakũa mũsumbĩ wĩ na wendi mũseo kwasyo. Benjamin Mwaka e na maũvoo. Silikalĩ nene nĩyĩendeea kwĩtetea kana vai na mũvango o na ũmwe wa kũvĩngĩĩsa kana kũomba ũthũkũmi wa silikalĩ sya mĩtiũko. Mũnini wa President, Professor Kithure Kindiki, aũngamĩte kĩkalo kya IBEC kya 27 kwĩ ũmũnthĩ, nĩwalũmĩlĩĩlya vayingwa agenda ta ĩĩ ũtongoinĩ wa silikalĩ ya President William Ruto. Nobody has the capacity to roll back devolution. It is so strong, no one, no administration has the capacity to roll back even an inch of devolution. Kwĩanana na Kindiki nĩ kana nĩvenda ngwatanĩo ndũmu katĩ wa magavana na silikalĩ nene, no kana kũthũkũmĩthya amwe ma maũthũkũmi manene ala meenda ngwatanĩo ya vakuvĩ ya silikalĩ ii ilĩ. Your Excellency, you know, this SHA thing would not have taken off the ground had it not been for the governors. Because when everybody was fighting it, we stuck out our neck, right? And we got called all manner of names, and now everybody is on board singing the same song. So Where we know it's beneficial for our masses, for our constituents, we will collaborate. We have the community health volunteers or promoters program. We have the Taifa Care program, which we are rolling out without much quarrels. And I must commend the governors. You know, you would have expected all this devolved, I don't know what. But there are certain things which only the shared national infrastructure of the state can backstop the counties, not because we want to claw back on their function, to make sure it succeeds. Ateo amwe ma maseneta ta Seneta Edwin Sifuna wa kaunti ya Ilovi meweta vaitonyekana kaunti ikaendeea kũthũkũma kwa ũlũmu ethĩwa silikalĩ nene nĩyo ĩkũsukumĩĩsya maũthũkũmi mena kĩvindu kingĩ kauntinĩ. Eweta affordable housing vamwe na mũlati wa industrial parks wa KIPES syĩkĩtw'e kauntinĩ kya vinya. Na yu eweta vathi ũndũ kaunti syĩsa kũendeea President no William Ruto. When the governor of Makueni was here, he told us in no uncertain terms that nobody wants to listen to him, even just in terms of change of design or the size of the building, because all of these things are being decided here in Nairobi. And whether you like it or not, that project has to go on because people's stomachs have to be fed. It is that simple, Senator. Yeah. So even when you see the affordable housing program, it's a scam, and it will come to pass one of these fine days. Chair. We sympathize with county governments. We are trying our best to get the national government out of county affairs, but you know we are doing badly. And for me, the way forward is only one. For as long as we do not get the national leadership of this country right, it doesn't matter which geniuses you put as governors in the counties, devolution is never going to work because we have the biggest enemy of devolution sitting at State House. It's that simple. Gavana James Aggrey Orengo nĩ ũmwe wa magavana ala methĩĩtwe maineena kwa wasya mũkalĩku kũtetea silikalĩ sya mĩtiũko. Na kwĩ ũmũnthĩ avikĩte mbee wa nzama ya mbunge ya seneti ya wĩki wa masavu kũkonya mĩtũmĩle ya mbesa sya kaunti CPAC, no alũmĩlĩĩlya ethĩwa mbunge ĩyũmbanĩtye kũsesea ũthũkũmi wa silikalĩ ii sya mĩtiũko, nĩvatonyeka kula ya mawoni ma mwene nthĩ ĩkatwaĩw'a no kana kũĩkĩĩthya kaunti iinaminwa nĩ silikalĩ nene. If this institution as a parliament does not support devolution, then we are in a terrible place. I think in Kenya, counties are going to depend on who is the principal power in the land. I think if that's the conversation we're going to have, then I think we should amend the constitution again. And we should make this thing work. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Professor Joseph Nzioki, ũla nĩ mũteti kuma Masinga, kaunti ya Masakũ, nĩwatũla mũtĩ mũyumbe wa Masinga Joshua Mbithi Mwalyo kwa kũema kũthĩnĩkĩa maũndũ ala mekũmbĩlĩte mwene nthĩ wa kĩlio mbunge kyake. Aineena sokonĩ wa Ndithinĩ, Nzioki nĩwaweta kana vai thĩna o na ũmwe wa Masinga waathakw'a mbungenĩ nĩ Mwalyo kana mũyumbe o na ũmwe wa tene, na kũtuma vethĩwa na kĩvathũkany'o kĩnene katĩ wa Masinga na kĩlio mbunge mũtũi kya Murang'a kĩ maendeeo na kũtuma Masinga ĩtiĩlwa ĩtina mũno. Ben Mũsaũ ena maũvoo. Nĩw'o ũtumaa andũ mauma vaa. Professor Joseph Nzioki aineena na ene nthĩ sokonĩ wa Ndithinĩ Masinga, nĩwatũla mũtĩ ũtongoi wa mũmbunge Mwalyo kwa kĩla ũkũweta ta ũtethĩĩtwe aitwaa mavata ala meũthĩny'a ene nthĩ ma Masinga mbungenĩ. Mevo mathĩna ma ũiiti wa SHA, malelũ, kũthi mathĩna angĩ. Lakini nĩasya ĩ, we kenda MP ena health insurance ĩ, we ĩ kyaũ ũte nayo? Ĩla maũndũ ma NHIF manathelile, kwambĩĩa etwe SHA. Waew'a MP wenyu ayasya yĩ na thĩna? Na iveti sya ivingũĩa sivitalĩ. Ũsu ti wamũkũnĩa simũ, mheshimiwa ĩ, ndina kĩveti kĩ vaa sivitalĩ kyooka ĩ, kwĩvungũa ĩ, ayĩũkũlya ĩ. Aiee, myei 9, no wese kĩkasya. Kwoou nĩtĩkwenda atongoi mekwasya ĩ, kenda nĩ issue ya SHA, issue ya SHA, yasya yĩkĩwe mbesa, wĩse kwĩthĩa ũithi sivitalĩ, nĩwĩsĩ aki yaku ĩ kyaũ. Nzioki eweta nthĩnĩ wa historia ya mavuku ma mbunge, kuma tene ũtongoinĩ wa mũmbunge ũla waĩ vo ĩtw'ĩku mbaĩ na wa oyu Mwalyo, vai mwĩao na ũmwe maatwaa kana kwendekethya mbungenĩ ĩno. Kenda kũu mwĩ na mathĩna kũndũ kũu kwĩtawa Ndithinĩ, Na mũyonaa mathĩna asu maishungũlĩkĩwa, mũimanya andũ ala mwatwaie kũũya maitonya wĩa. Mwengi ve mwĩao mũseo wavĩtũkĩthisye, asya asili Kenya onthe maĩvawe. Asili, kethĩwa ve mũsili, wĩsĩ asili meambĩĩa kũĩvwa. Na ũsu ti mũyumbe wasakũiwe na andũ. Mwala menyu kwambĩĩa ĩtw'ĩku. Eka ndikai mũno ya kĩlũta ndimesĩ mũno. Kwambĩĩa ĩtw'ĩku na mwalyo, ndavye myaka ĩsu yonthe maseũvisye mwĩao wĩva. Kana mwĩ kwa library ya mbunge mũkangũngũ, mũisye kana ve kaindo nongi o na kamwe mawetie keũmũhusu. Kwoou inyw'ĩ mwakĩtie ũmanthĩa nzamba wĩa, makaĩsae, na wĩsaĩthĩa meona nzaa mayũvũna, na mooka kũũ mayũka ũmuĩla. Maimwĩta ngya, maimũneeny'a ũndũ mendaa, na mailea ũmanya kana mũtongoi aelethwa e servant wa andũ. O ĩngĩ Nzioki nĩwawete ta vena kĩvathũkany'o kĩnene mũno katĩ wa Masinga na kĩlio mbunge mũtũi kya Murang'a. Aiweta Masinga ta ndiĩle mũno na ĩtina maũndũnĩ me vata mevo maovisi ma silikalĩ o vamwe na malelũ. No lasima tĩsisye mũndũ tũtonya ũtũma akathi vandũ akaete syĩndũ, nũndũ syĩndũ ila mũkwona kũũ na andũ ala angĩ wauma constituency sya Kĩkũyũ, difference ya vaa kwenyu Ndithinĩ na vaya Kĩkũyũ nĩ ũtukũ na mũthenya, nũndũ ũkaa na lami, ũkethĩa me kĩw'ũ, ũkethĩa kwĩ sitima kĩla vandũ. Nĩwene wavika vandũ vala vetwa Masinga sub county, maũndũ maithũka. Nũw'o kana nĩ ũvũngũ? Nũndũ ĩla mwathi kũũya, mwenjoyaa lami, mũkaenjoya kĩla kĩndũ. No mwĩkũlasya ĩ, yo atongoi maitũ me vaa na methĩwa mayĩka ata? Kwoou nũndũ ve o ĩvinda ya andũ ala me ivĩlanĩ, no ũseo tũma hold accountable nĩ kenda mamũthũkũme. Na nye, na wĩa wakwa kwa oyu nĩ kũmasukuma nĩmakũne maume kĩsumonĩ, mamũthũkũme maikaritaya syĩndũ syenyu. O kavindanĩ kau, Profesa Nzioki nĩwaweta vata wa kũsenzya ũtongoi ũla wĩthĩĩtwe vo, ayũweta ta ũtongoi mũtiĩle nĩ ĩvinda, na nĩ ĩvinda ya kũete ũtongoi wĩ na woni wa kũalyũla mathayũ ma andũ. Kwoou ĩla tũũka kũsakũa atongoi, sisyai future ya anake aa menyu na amwaitũ aya, sisyai welfare yoo, nĩ kenda tũikatindĩae wathi ũmwe ũla wa Mũkamba wa thĩna. Vilingi wa maũvoo kuma vaa Masinga, kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Wĩ mũthenya wa kũlilikana amwaitũ ala ndiwa, yu amwaitũ aa nĩmathuthw'a kũeka kũvindya yĩla makwata maũnyamasyo mĩsyĩnĩ kana mĩkalĩlenĩ yoo. Ũthuthyo ũũ nĩ kuma kwa Diana Ngei, ũla nĩ wokili kauntinĩ ya Masakũ, aineena nthĩnĩ wa kĩkalo kĩla kyaete vamwe amwaitũ ndiwa kuma kĩlionĩ mbunge kya Matũngũlũ, kanisanĩ wa Dorcas City International kũya Ngũlũnĩ. Wokili Diana waweta kana amwaitũ ndiwa nĩmavenawa malĩ ya ũtiĩwa syĩwĩthũka na ve mĩao ĩtonya kũmatetea, na ve waĩlu methĩwa maikũna livoti kwĩ silikalĩ. Boni Mũtĩsya nũkũelesya. Wakili Diana Ngei akomanĩte na amwaitũ ndiwa kuma kĩlio mbunge kya Matũngũlũ aweta kana nĩmanyamaaw'a mavinda maingĩ ĩla matiwa na aũme moo, na mũno mũno maũndũ ma kũvenwa itheka kana ũtiĩwa woo. Aimavundĩsya na kũmalilikany'a kana ve maũndũ makonetye mĩao matonya ũmatetea ĩla mekũmbĩlwa nĩ mathĩna ta aya. No ũmũnthĩ mũthenya mũnene mũno nũndũ tũisherekea International Widows Day, na wĩtha wĩ mũthenya successful vala twatonya kũ empower amwaitũ maitũ, ainya maitũ ĩũlũ wa law of succession kana inheritance, nĩ kenda nũndũ amwaitũ aingĩ nĩmethĩĩtwe kũya mĩsyĩnĩ maiangaishwa, aũme moo meetwa, ũkethĩa mala maingĩ ũtonya ĩthĩa kĩveti kĩtha kĩ oppressed nĩ the other family, na nengĩ nĩtwatonya kũma empower, twamatavya ũndũ maĩlĩte kũatĩĩa mĩao nĩ kenda matonye kũpata haki. So briefly nĩtwamaelesya kana wamina kũtiwa nĩ mũemeu, you have a right, if ketha vaina will mbandĩke, ve na option ya kũthi kotini na petition for letters of administration nĩ kenda mũtonye kwĩtha mwĩna process ya kũatĩĩa ũndũ mũtonya kũatĩĩa malĩ ĩla ĩtonya ĩtha ĩtiĩtwe nĩ mũũme moo. Aimathuthya kũatĩĩa mĩtalatala ta kũna livoti kwĩ makivũ no kana matetheew'e maũndũnĩ ta aya. Nĩ kenda wĩthĩe at the end of the day, onetha mũũme ndevo nĩmakwata haki, syana nĩsyakwata haki, nũndũ wĩthĩaa mala maingĩ malĩ nĩyoswa na andũ, ve syana syĩkwenda ũthi sukulu, na vai mbesa, na vai anything that ikĩtonya kũtũmĩwa kũmatethya. So nĩtwamaelesya umuhimu wa kwĩka ũu, na nĩmaĩlĩte oyu mayambĩa the process, twamaelesya kana nĩwaĩlĩte oyu kwa chief, nĩ kenda chief akatonya kũ identify beneficiaries kana ala manategemea mũũme ũsu. Ketha nĩ wife, ketha nĩ kĩveti, ketha nĩ syana, ketha na andũ aingĩ manaĩ beneficiaries, nĩ kenda mũkambĩa process kuma vuvu. So nĩ kĩndũ twatũna maelesya na nengĩ kuma vu nĩtwĩsĩ mathĩna maingĩ kũu mĩsyĩnĩ nĩmeũvika na kũolekanga. Nũndũ mũndũ mũka ndiwa amina kũtiwa, kũkwata title deed yĩthaa yĩ vinya mũno, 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 mũno pyũ. In fact, andũ asu ta monaa mũndũ mũka ũsu tokwesa kwosa title deed ĩsu, na maybe aithi akatwawe, lakini ndethaa na mũvango ta ũsu. Ethaa na mũvango wa kũkwatĩlĩla title deed ĩsu, nũndũ etha mũũme anakwie ate na title deed, na nĩwatiwa na syana, syana ii nĩsyĩthaa iyenda kũmanya yo malĩ ĩno twĩ nayo nĩ legally ours. Lina Nzomo ũla nĩ mũtavany'a kuma kanisanĩ ũyũ aiweta kana amwaitũ ndiwa nĩmavathũlawa na kũlwa mũno isionĩ sya ndũanĩ, na mosie ĩtambya ya kũmathokya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ kũtanĩa vamwe namo na kũmatethya maũndũnĩ kĩvathũkany'o ma mĩkalĩle yoo. Na siku ya leo tumeamua kusherekea wajane kwa sababu wamesahaulika. Kama kanisa tumeamua tuwasherekee, tuweke smile on their face kwa sababu siku ya leo it's a Widows International Day na tumewakumbuka. Tulikuwa na nia tukate keki na wao, tukule chakula na wao na tufurahi pamoja, na siku imekuwa nzuri. In future tunaomba tuendelee na kitu kama hiyo, tukijulisha wajane rights zao, tukiwaonesha umuhimu wa kukaa kwa society, na sana sana tumewaonesha umuhimu wa kuomba kwa ajili ya nchi yetu na kuombea watoto wetu. Mungu wa amani akawabariki, na ikiwa we ni widow mahali uko, ujue nafasi yako katika jamii ni maombi. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, Matungulu, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Twĩ maũvoonĩ makonetye asu nĩ kana silikalĩ nĩyakũlya amwaitũ ala ndiwa mose mavuso maingĩ ala matwaĩiwe nĩ silikalĩ ma kũmekĩa ene nthĩ vinya wa kĩũkwati kwa kwĩthĩwa vate na kĩnandũ kĩngĩ kĩvathĩtwe kwondũ woo. Ĩneena kũũya Nyamira, vala kyathĩ kya Kenya yonthe kyatwaĩiw'e kya kũlilikana aka ndiwa, mũka wa mũsumbĩ Mama Rachel Ruto na mũtai wa mũsumbĩ maũndũnĩ ma aka, ma aki sya amwaitũ Harriet Chigai nĩmaweta kana ve na inandũ kĩvathũkany'o ivathĩtwe kwondũ wa amwaitũ, vala makũlya amwaitũ aa kũlika ikundinĩ nĩ kana methĩwe matonya kũkwata ilovia isu na kwĩyũkĩlya kĩũkwati na mĩkalĩlenĩ yoo. Angalau kupata pesa mfukoni. I want to encourage each one of us seated here today and those that are listening that we can do something for our widows. We can support what the government is doing for our widows and our orphans. You can give something. Serikali inawajali. Jambo muhimu, kina mama, kama vile viongozi wametuambia hapa, ukisikia kwamba kuna jambo ambalo serikali inafanya, tafadhali uweze kujihusisha na hilo jambo. Wakati nilikuwa naenda katika nchi yetu ya Kenya kuongea na kina mama, nilikuwa nawaambia kwamba hata ukisikia kwamba kuna baraza ya chief ambaye imeitwa, usiseme kwamba mimi ni mama ama mimi tu ni mama mjane, siwezi enda. Tafadhali uweze kufika hapa, uweze kujua kwamba chief leo anatuambia nini. Serikali ya leo haiwezi kukupata wewe mama ukiwa nyumbani peke yako. Mnanisikia kina mama? Najua mtu mmoja, sisi Wakenya ni karibu milioni 50, na serikali haiwezi kukupata wewe. Ni vizuri kina mama tuweze kuingia katika vikundi. There has been a request that the government put in place a fund for widows. It is clear that there are so many funds that the government has put in place. Uwezo Fund is here. We have NGAAF. We also have the Social Protection Fund. Kũngĩ nĩ kana mũtalatala mweũ ũla ũvĩtũkĩthĩtw'e na ũla wĩsĩkanĩe ta PBO Act kana Public Benefit Organization Act wĩtuma ngwatanĩo ite sya kĩsilikalĩ kana NGOs, ikundi sya ndũanĩ kana CBOs, na ikundi sya kwĩtetheesya isyoka kwĩyĩandĩkĩthya ĩngĩ na kũĩva kĩmanza kĩngĩ kya mbesa ta kĩla maĩvĩte vau mbeenĩ nĩ kana mavalũa moo matonye kwĩtĩkĩlĩka. Amemba ma ikundi syĩ kĩvathũkany'o mũsyĩnĩ wa Wote vamwe na atetei ma haki sya ene nthĩ nĩmenda silikalĩ ĩkunĩkĩle mwĩao ũũ ũtanamba kũtũmĩka, nĩkwĩthĩwa ũkie mĩtũkĩ vate ũelesyo wa kĩtumi kya kũvĩndũa ikundi ii, vamwe na vaita wa ĩseso yĩĩ vala aingĩ malalamĩka ngalama nzaũ na ĩngĩ kũema kũsomethw'a ĩũlũ wa mawalyũku aa. Caleb Kyalo ena ĩlivoti. Mwĩao ũũ wavĩtũkĩthw'a wĩkũsĩĩa ikundi iyĩandĩkĩthya ĩngĩ, na vala kĩkundi kya Self Help Group kĩĩva 1000, kĩkundi kya CBO kũĩva 5000, na NGO 20,000, kwoou kĩla kĩkundi kĩilasimĩka kũĩvĩa 2000 ila siũwetekana ta sya training. Nthĩnĩ wa ũneenany'a na kĩsese kĩu, ũmwe wa ndongoi ii, Mũendeto, aweta kana kĩĩ kĩtũnga na ĩtina ikundi mbingĩ na kwenda mbee mambo kũnyw'a nthĩnĩ wa ũneenany'a ĩũlũ wa mũtalatala ũũ ũtanamba kũvĩtũkĩthw'a. Na challenge nene nĩ kana, etha kĩkundi kyaku nĩ kya self help group, waĩle ũthi vu mwĩ amemba onthe mũkuĩte ngili wenyu, na mwĩthi ĩngĩ mũkuĩte ngili ingĩ ilĩ sya training, nĩ kenda mũthi mũregister. Waema kwĩka ũu, ĩmaanisha certificate waku ona ndwaĩle enda wĩthũkũma. Enda we wa CBO, for example, pia ĩmaanisha ũtwaile 5000 twa register nasyo, ti aĩ kũrenew ila 1000, hapana. Waĩle ũtwaa 5000 na ingĩ ilĩ ĩũlũ sya kũpokea training, nĩ kenda mũtrainiwe amemba onthe, nĩ kenda mũnewe certificate wenyu. Na pia kama etha we shirika yaku kana kĩkundi kyaku nĩ NGO kana foundation, ĩmaanisha mũtwae ila mbesa mwa register nasyo sya 20,000, na yongela 2000 ingĩ ilĩ sya training. Kwoou ĩmaanisha kana mũfumo ũũ kaĩ no, although no mũseo, wĩ na challenge ta ũĩvi ũsu wa mbesa, nũndũ mbesa simbonekangi na ti kĩla mũndũ wĩna mbesa. Na ũndũ ũngĩ, challenge ĩngĩ twĩkwona nĩ kana mũfumo ũũ mpya wa PBO Act 2013 wĩasya kana mashirika wa mino register vu, vo ufadhili ũkaumaa kwa serikali, na yu nĩwe tũkwĩkũlya, ethĩwa serikali ĩkaũnenga kĩndũ, ũkenda ũtonya ũmolota ĩla mali ya kwĩka maũndũ nesa paya ground. Ũtau aa nĩmeũweta kana o ĩngĩ syĩko ite mbaĩlu ta ũvukani, vamwe na maũndũ angĩ ala ikundi ikũnanaa namo ta kaũ wa kĩ-mĩvae, nitonya kwongeleka, na ũu umanwa nĩ kũkosa mũvothi kuma kũla kwĩ donors sya kũendeesya maseso ma kũtetea aki sya ene nthĩ, nũndũ ikundi mbingĩ nitonya kũemeewa na kũthela kumanwa na ndĩvi ii ingĩ nzaũ. Ikundi mbingĩ syĩthĩĩtwe titũmĩaa o resources kana maumya maitũ nomo tĩtũmĩaa kũendeesya maendeeo maitũ. Na yu ĩla tĩkwĩwa tĩyandĩkĩthye katika mũtalatala mweũ ũũ wa ũnavĩtũkĩthiw'e, nĩtĩkwona tĩtonya kũtiĩlwa nũndũ mbee kũkwata mbesa sya kwĩyandĩkĩthya wĩthĩa nĩ mbingĩ kwitũ, nũndũ mbesa ila tũmbanasya kana maũkwati ũla tĩthaa naw'o tĩtũmĩaa o katika kwĩyendeesya maũndũ maitũ, kwoou tĩthaa tatiĩlwa. Ĩngĩ nĩtĩkwona kana mũtalatala ũmwe kana mwĩao ũmwe waĩtye kana ikundi syonthe syĩũthũkũma nũndũ wa kũete ũseo kwa ene nthĩ nĩsyaĩle kwĩyandĩkĩthya kana sikauma katika ĩla tamĩtaa NGO yũke katika public benefit organization. Na ketha aingĩ maitũ nĩtĩtegemeaa donors, na donors isu bado mwĩao ũsu waĩtye kana ikundi ila syakwa mashinani meũthũkũma nasyo, nasyo nĩsyaĩle ĩtha syĩ registered. Kwoou wĩĩka kwĩthĩa talea ĩkasa nĩtĩũtiwe ĩtina. Ũneeni woo ũka kavindanĩ kala koti mũnene vaa Kenya ũnanenganie ũtw'ĩo wa kana nĩ ũvathũkanu na mĩao kũlasimĩthya ikundi ii kwĩyandĩkĩthya ĩngĩ. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Na ĩndĩ kwa maũvoo asu makonetye ikundi, vau vo twĩkĩla ngĩthyo vilingi wa maũvoo, twĩthĩane ĩngĩ saa 3:30. Nĩtawa Robert Mũtukũ, Teresia Mwende atwalĩla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Tiwa nesa.